วัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานแถลงข่าวการจัดงาน Asia Print Expo 2019 by FESPA หรือสมาพันธ์การพิมพ์แห่งยุโรปนะคะซึ่งการจัดงานในครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นการจัดงานครั้งใหญ่ระดับภูมิภาคนะคะกับ Asia Print Expo ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2562 นะคะโดยการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ FESPAจะผลักดันให้เป็นงานสำคัญแห่งภูมิภาคในอุตสาหกรรมการพิมพ์นะคะที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การพิมพ์ในสิ่งทออย่างเดียวแต่ครั้งนี้ค่ะรวบรวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสายการพิมพ์ทั้งการพิมพ์สกรีนดิจิทัลปริ้นท์การพิมพ์ภาพรวมถึงการพิมพ์ป้ายโฆษณาด้วยนะคะในวันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับภาพรวมและพันธกิจที่สำคัญของ FESPA รวมถึงนำเสนอค่ะว่ากิจกรรมไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นในงานนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะLadies and gentlemen, a very good afternoon. All those appreciated, welcome to the press conference of Asia Print Expo 2019 by FESPA. Thank you very much for your kind participation and joining with us today. There will be a great opportunity in welcoming everyone to the Great Expo in the Asia region. And first up, to officially welcome everyone to our agenda today, we are honored to have Mr. Anders Nielsen, the Asia Ambassador, FESPA, to give the welcome remarks ในโอกาสนี้ค่ะขอทุกท่านพบกับคุณแอนเดอร์สนิวสันทูตสมาพันธ์การพิมพ์แห่งยุโรปหรือทูตFESPAให้เกียรติกล่าวต้อนรับทุกท่านขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนิวสันค่ะ Thank you. Dear ladies and gentlemen, good afternoon. I'm delighted within my role as a FESPA Asia Ambassador to officially open this press conference for Asia Print Expo 2019 by FESPA here today. I am lucky within the FESPA board to have the honor to being the spokesperson for the country's association in Asia. It's a great pleasure to be here again and have Mrs. Rappaport, President of FESPA Local Thai Association, TSKA, here in the audience today, along with representatives from the Federation of the Thai Printing Industry, Thai Advertising Business Development Association, Advertising Sign Producing Association, the Association of Thai Bleaching, Dyeing, Printing and Finishing Industry, Thai Graphic Art Suppliers, the Thai Printing Association, the Thai Packaging Association, the Thai Corrugated Packaging Association, Thai Gifts Premium and Decorative Association, the Color Separated Association, Thai Toy Industry Association, the Thai Small and Medium-Sized Business Entrepreneurs Association, Thai Electronic Publishing Club, Thai Small and Medium Enterprise Council, Thai Animation and Computer Designing Association. So it's a lot of associations in Thailand, I can tell. And I'm really honored to have all of you here today. So today, my colleague, Mr. Sean Hall, Executive, are you really? Yes, you are. Executive Director, and Mrs. Ross Guanari, Exhibit Director. They are going to talk about FESPA's mission and objectives, and the upcoming third annual edition of the FESPA Trade Show in Bangkok next February. So, after that, Ms. Rappaport will speak on behalf of TSKA. So, I will hand over my English is, I'm going to have the Swedish English, so I will hand over to Sean, who is in more control of the English language than I am. So, please, thank you very much. ค่ะซึ่งคุณเบนซ์นะคะก็ได้ส่งไว้ต่อให้กับคุณชอนโฮค่ะกรรมการบริหารFESPAที่จะมานำเสนอภาพรวมตลาดการพิมพ์โลกและก็แนวโน้มตลาดการพิมพ์ในเอเชีย The floor is you, can try. Welcome.
Good afternoon and thank you, Anders. I think your English is very good. I'm Sean Holt, I'm the Executive Director for FESPA, and I jointly run FESPA and its associations around the world. What I'd like to talk to you about this afternoon is a little bit about our ASEAN associations, also to talk a little bit about what FESPA actually does with the profits that it makes from its exhibitions from around the world. And then just to finish off with is to give you some statistics about where the print industry, the graphics industry is going. This year we undertook a global print survey, and I'd like to share some of the outcomes from that survey with you here today. As some of you may know, FESPA is a federation of 37 associations from around the world, and our aim is to be the leading globally connected imaging community, reinvesting our profits for the purpose of inspiring, educating and growing the print industry. We are a not-for-profit business. All the proceeds that we make get reinvested into the printing community. This slide here shows that the geographical spread of where our associations are around the world, and this slide here denotes the 9 associations who make up our ASEAN region, and like Anders, I'm absolutely delighted to have the President of the TSGA here today to support us with this event. FESPA really, at the heart of FESPA, is our associations, and we try as much as possible to live by our mission statement of supporting that digital imaging community. Every year we bring together the family of FESPA from around the world to our General Assembly, and last year we were so lucky that we visited the region, and the meeting took place in Sri Lanka, and this photograph here shows the breadth and diversity of our community. The other picture on the right hand side is a meeting that took place in Copenhagen with our ASEAN colleagues represented back in 2016. In this region alone, over the last 2 years, FESPA has invested close to 100,000 euros into a variety of different projects and initiatives. And talking yesterday, we had a very positive meeting with the TSGA, and FESPA is looking to invest more money into not only Thailand, but across the ASEAN region. This is an example of a typical example of FESPA's investment in action. The building that you can see in the photograph is the Sri Lankan Training Academy. FESPA invested over 60,000 euros into the academy to support the printing community within Sri Lanka. They have benefited from that. They are now running a number of courses for existing printers, but also reaching out to the young people within Sri Lanka to train them so they can be the printers of the future. Across the globe, FESPA in the last 2 years has invested over €1 million. It does that in a number of ways. You'll see here that we produce products and services which we give out free of charge to our associations around the world so that they can add value to their members. Some of those products are to do with research, some of those products are around technical information, and at the heart of what we've done in this year is our global print centres. In addition to that, we support many events and activities and conferences, and we'll be looking forward to working with the TSGA to support their conferences
later in the year and also at the up-and-coming exhibition. The photograph on the right shows the diversity of FESPA. This was an event that took place in Mexico City, where FESPA has a very vibrant association who is actively engaged in our network. So to date, there are 16,000 companies of various sizes that are members of FESPA via their local association. And for us, we've invested and supported, just in this year alone, over 50 projects and initiatives that those associations have undertaken. As I say, that's over €1 million in investment, and we think that we've actually reached out to around 71,000 people within the printing community across the globe who have had a direct benefit from the investment that FESPA is making. I'd like to finish with just sharing with you some information about the Global Print Census. This is a huge undertaking, a big piece of research that FESPA has commissioned, and this is the second edition. Over the course of a year, at our various exhibitions across the globe and through our network of associations, we have researched and had 1,400 responses to our survey, so it makes it very robust in terms of the statistical information that it's fed back to us. We've had over 100 countries involved in this survey, so it gives us the confidence that the information that's contained within it actually does reflect what the printing industry and the graphic industry is experiencing at the present moment. This in-depth research is available for any member of FESPA free of charge. So it's another very key benefit for our community that allows business owners to make informed decisions about where the market is actually going and enables them to respond accordingly. This map shows the percentages of where people have actually completed that. One would expect an awful lot in Europe, but interestingly, here in Thailand, 5% of those respondents were based here, and we collected that data at our previous show and through our colleagues at the TSGA. This slide shows the demographic of the people that we actually interviewed, and this information will be available to you in your press pack. But 80% are male, 17% female, and 3% didn't necessarily want to disclose or answer that particular question. In addition to that, there are a number of subsectors of where these typical respondents came from that gives you an insight into the breadth of and diversity of how of those people that were interviewed for the actual survey itself. So what I'd like to do is just show you a very short 2-minute video which gives you a summary of where the print census has reported and the 6 trends that the community, the printing community, is telling us is where the industry is actually going.
the optimism, the 83% optimism. And as I've spent a few days here in Thailand, it's been really encouraging to note how optimistic you are as a people. And I've really enjoyed my time here in Thailand, so I do thank you for that. What I'd like to do now, however, I'd like to hand over to my colleague, to Ros Granari, who is our exhibitions director, who is really going to get into telling you about what you can expect to see at next year's Expo. Ros. Thank you very much. Once again, Mr. John held 34 plus. Carrie will need to just wrap up about the vision statements of Face Press to other guests. ก็อย่างที่คุณชอนได้กล่าวไปนะคะว่าพันธกิจหลักของทางสมาพันธ์ค่ะเฟสป้าเป็นสมาพันธ์ระดับโลกนะคะที่มีสมาชิกระดับสมาคมในอุตสาหกรรมการพิมพ์สกรีนการพิมพ์ดิจิทัลรวมถึงการพิมพ์บนวัสดุแล้วก็รวมถึงการพิมพ์บนสิ่งทอต่างๆโดยเฟสป้าค่ะมีเป้าหมายสำคัญในการส่งเสริมอุตสาหกรรมการพิมพ์สกรีนและก็การพิมพ์ดิจิทัลรวมถึงการให้ความรู้ที่แบ่งปันให้กับสมาชิกในองค์กรทั่วโลกเลยนะคะสิ่งสำคัญที่ท่านคุณชรได้เกริ่นไปค่ะว่าจากชาร์ตที่ท่านได้เห็นที่ผ่านมานะคะในระยะ2 ปีที่ผ่านมาเฟสป้าเองได้มุ่งมาที่ตลาดในเอเชียมากขึ้นและได้มีการสนับสนุนทุนให้กับสมาคมที่เกี่ยวข้องภายใต้ของเฟสป้านะคะในการนำเสนองานวิจัยการศึกษาข้อมูลต่างๆอย่างที่คุณชรได้เกริ่นไปว่าได้มีการลงทุนนะคะถึง 100,000 ยูโรค่ะเพื่อสนับสนุนสมาคมภายในเอเชียด้วยกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปี 2017 ที่ผ่านมาเฟสป้าเองก็ได้มีการลงทุนกว่า 1 ล้านยูโรนะคะเพื่อสนับสนุนงานวิจัยและโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องในการเพิ่มศักยภาพให้กับองค์กรและสมาคมที่เป็นพันธมิตรกับทางเฟสป้าที่มีอยู่ทั่วโลกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะข้อมูลเชิงเทคนิคแล้วก็วิธีการแล้วก็เทรนด์สมัยใหม่ในอุตสาหกรรมการพิมพ์ที่มีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการที่ทางเฟสป้าเองเดินทางมาที่ภูมิภาคเอเชียเพราะสิ่งหนึ่งที่คุณชรบอกก็คือได้เห็นความเป็น diversity ของภูมิภาคเอเชียที่มีความแตกต่างและก็หลากหลายแล้วก็มีการอัตราการเติบโตของธุรกิจสิ่งพิมพ์ที่มีการเติบโตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะสิ่งสำคัญที่ทางสมาคมมีอยู่ก็คือว่าตอนนี้ทางสมาคมเองมีสมาชิกที่เป็นบริษัทชั้นนำนะคะในองค์กรที่เป็นสมาชิกของทางเฟสป้าเนี่ยมากกว่า 16,000 บริษัทและแต่ละบริษัทนั้นนะคะก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่เข้าร่วมกันเป็นสมาชิกของทางเฟสป้าเองเนี่ยกว่า 71,000 รายสิ่งสำคัญค่ะก็คือจากสุดท้ายที่ทางคุณชรได้แนะนำไปทุกท่านได้เห็นนะคะคุณชรอยากจะแนะนำและก็เชิญชวนทุกท่านเพราะว่านอกจากที่ในปีนี้เราจะได้เห็นความร่วมมือกันระหว่างเฟสป้ากับทางสมาคมการพิมพ์แห่งประเทศไทยนะคะการพิมพ์สกรีนไทยแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญเลยค่ะเราก็จะมีการสนับสนุนการจัดงานที่จะเป็นพันธมิตรมากขึ้นอาจจะมีการให้ความรู้เพิ่มเติมแล้วก็คุณชรได้แนะนำนะคะว่าเรามี global print census ซึ่งฉบับของปี 2018 นี้เป็นฉบับที่ 2 ที่เพิ่งออกมานะคะโดยการรวบรวมผลงานวิจัยการเจาะลึกตลาดในแต่ละภูมิภาคอย่างที่คุณชรได้เปิดวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ค่ะเป็นการสรุปรวมเลยนะคะเพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าใครที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ได้เข้าไปศึกษาข้อมูลค่ะว่าในอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ไม่ว่าจะเป็นสกรีนพิมพ์หรือว่าดิจิทัลพรินติ้งเป็นออฟเซตในการพิมพ์หน้ากว้างรวมไปถึงการพิมพ์บนสิ่งทอการพิมพ์บนวัสดุต่างๆอุตสาหกรรมไหนในแต่ละประเทศในแต่ละภูมิภาคที่ทางเฟสป้าได้มีการค้นคว้าและวิจัยจะมีการเติบโตไปในทิศทางใดเทรนด์ที่มาแรงในปี 2018 นี้นะคะก็ได้มีการแนะนำแล้วก็คุณชรได้บอกไว้ค่ะว่าเพื่อเป็นการตัดสินใจให้สำหรับบริษัทชั้นนำแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญที่เกี่ยวข้องกับในอุตสาหกรรมซึ่งทุกท่านสามารถที่จะไปติดตามอ่านได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะกับ Global Print Census 2018 นั่นเองอย่างไรแล้วก็ฝากกันไว้ด้วยเพราะว่าทางเฟสป้าเองเป็นสมาพันธ์ระดับโลกที่มีสมาชิกในอุตสาหกรรมนี้ใหญ่ที่สุดแล้วก็เราดำเนินธุรกิจค่ะก็คือ Profit to Purpose หมายความว่าสิ่งสำคัญคือเรามีจุดหมายร่วมกันในการเติบโตและก็สร้างสิ่งที่ดีงามในการให้ความรู้และก็สร้างแรงบันดาลใจในอุตสาหกรรมนี้ร่วมกันนะคะ Thank you very much once again, Control. And right now, so we are now with Ms. Ros Granari, and she will talking about the overview of Facebook and the Asia Print Expo 2019. So the floor is you.
ตาม Thank ได้ you, ค่ะ Julie. And thank you to Sean and Anders who preceded me. Good afternoon, ladies and gentlemen, and thank you very much for your kind attention. My name is Ros Minori and I'm the Exhibitions Director at FESPA. I spent the last 22 years working in exhibitions in the fields of IT, paper, packaging, print, publishing, home and gift and retail. The last 4 years of my current career have been spent very fortunately working for FESPA, and I'm now leading the global portfolio of exhibitions in the Latin America, Africa, Asia, Europe regions. So it's a great pleasure to be back here in Bangkok, which is now my second home. So Sawadika. I'm pleased to give you some background on today about next year's exhibition. But first of all, I think it's really important for us to just remember what happened already this year. So I'm going to take you back to February this year when we ran the FESPA Asia 2018 exhibition. And we'll have a little look at what we achieved and what the outcomes were from that exhibition. Here on this map, you can see how FESPA's marketing activities delivered visitors from 66 countries from across the globe. This all happened here in February, and a great combination of activities led to delivering these visitors. ค่ะในวันนี้นะคะก็คุณลอสในฐานะผู้อำนวยการเฟสป้านะคะได้ขอบคุณทุกท่านที่ทำให้เธอได้กลับมาเยือนที่กรุงเทพและประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งก็คุณลอสเองก็รู้สึกว่ากรุงเทพเหมือนกับบ้านที่2ของเธอนะคะจากประสบการณ์กว่า22 ปีค่ะในการทำในอุตสาหกรรมทางด้านนี้นะคะทั้งแอปพลิเคชันหรือว่าในอุตสาหกรรมคลาสสิกต่างๆจนกระทั่งว่าคุณลอสเองได้มาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการเฟสป้าในวันนี้ก็อยากที่จะเล่าภาพรวมของการจัดงานเฟสป้าในแต่ละภูมิภาคซึ่งเดินทางมาแล้วทั่วโลกย้อนกลับไปค่ะเดี๋ยวในช่วงต่อไปคุณลอสจะเล่าให้ทุกท่านได้เห็นนะคะว่าเราจะพาทุกท่านเดินทางไปทั่วโลกผ่านทางแผนที่นี้กับการจัดงานเฟสป้ากับความสำเร็จในปีที่ผ่านมาค่ะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะที่ได้มีการไปนำเสนอแล้วก็ผู้ร่วมงานกว่า66ประเทศทั่วโลกค่ะHowever, despite 66 countries, our focus remains very firmly on attracting an audience from the local Asia region. And we're pleased to say that 75% of our audience came directly from Thailand. But you can see the other top 10 countries that also made up that mixture of local visitors to the show. To attract these visitors, we used a combination of marketing, email, direct mail, social media, radio, television, magazines and PR. ค่ะจากที่ท่านได้เห็นนะคะว่าท็อป 10 สำหรับผู้ที่เข้าร่วมงานตอบรับในการมาร่วมงานของเฟสป้าในช่วงปีที่ผ่านมาในปี 2018 นี้นะคะแผนการตลาดของเฟสป้าค่ะได้มีการเชิญชวนในทุกช่องทางนะคะที่จะดึงดูดให้ผู้ชมงานมาร่วมงานแล้วก็ประเทศไทยนั้นก็ติดเป็นอันดับที่มีผู้ชมงานสูงสุดในภูมิภาคเช่นเดียวกันค่ะ To support this, our exhibitors presented products which service these areas. So very important to understand that the exhibition here in Bangkok is speciality wide format print focused. People came with a desire to buy within the digital, screen, textile, industrial, signage and packaging areas of print. ค่ะซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะคะจากข้อมูลที่สนับสนุนทางแผนการตลาดดำเนินงานของเฟสป้าค่ะสิ่งสำคัญมากก็คือการเข้าใจผู้บริโภคชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดในประเทศไทยนะคะว่าคนที่มาร่วมงานนั้นมีการตัดสินใจเลือกชมหรือว่าเลือกเฟ้นหาสิ่งไหนกันบ้างนะคะก็มีทางเครื่องปริ้นหน้ากว้างเป็น wide format print นะคะแล้วก็มีการเข้ามาเพื่อเลือกมองหาโซลูชันที่เกี่ยวกับ digital print ค่ะการปริ้นสกรีนการปริ้นป้ายต่างๆรวมถึงการปริ้นในสิ่งทอค่ะ As you can see, a wide range of interest and a great opportunity for the exhibitors wishing to capitalise on the senior level decision makers attending the exhibition. They came looking for opportunities to purchase new technology, understand how new applications can be used, and also to drive their businesses forward through educational content.
How can they diversify? What can they do to be more innovative in their businesses on a day-to-day basis? ค่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเท่าที่ทุกท่านอย่างที่ทุกท่านได้เห็นจากชาร์ตนี้ค่ะกับ FESPA Asia 2018 ค่ะถือว่าเป็นโอกาสดีของผู้ประกอบการที่ไปร่วมแสดงสินค้าและก็บริการภายในงานนะคะเพราะว่าภายในงานนั้นค่ะมีผู้ที่มีอำนาจการตัดสินใจหรือว่าเป็นระดับซีเนียร์ค่ะผู้อาวุโสในที่มีอำนาจการตัดสินใจซื้อมาเพื่อมองหาเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าแอปพลิเคชันใหม่เพื่อไปใช้ในการบริการของตัวเองนะคะซึ่ง FESPA เองก็ได้เห็นข้อมูลในอุตสาหกรรมนี้และการเติบโตที่มีอยู่ในงานด้วยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้แนะนำให้สำหรับผู้ประกอบการ 84% of our show visitors were owners, managers and senior executives, once again demonstrating the senior level buying power of FESPA's exhibitions. 60% of these visitors attended to meet new suppliers with a view to purchasing. 75% of the audience came within Thailand, and as I mentioned earlier, 25% from the other 65 countries that made up the total audience. ค่ะจากชาร์ตนี้นะคะก็แสดงให้เห็นค่ะว่าสำหรับจำนวนของผู้ที่ตอบรับเข้ามาร่วมงานในการจัดงาน FESPA Asia 2018 ที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นระดับผู้จัดการระดับผู้บริหารสูงสุดนะคะหรือว่าผู้ร่วมงานทั่วไปค่ะโดย 60% ของผู้ร่วมงานนี้นะคะมองหาซัพพลายใหม่ๆเพื่อไปสนับสนุนในธุรกิจในอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์นะคะโดย 75% ของผู้ร่วมงานนั้นมาจากประเทศไทยค่ะและอีก 25% นั้นเป็นผู้ร่วมงานที่มาจากในต่างประเทศค่ะAnd as you can see, on the left-hand side of the screen, the top 10 regions within Thailand where our visitors came from. Not just from Bangkok, but through Chatuchuk, Nothambara, Samatsuka, Gongkan, Gongthai, Nakhon Pathom, Chiang Mai, Olik, and Dindai. ค่ะก็อย่างที่คุณน้องได้นำไปนะคะจากชาร์ตทางด้านซ้ายมือทุกท่านค่ะวันนี้ก็จะแบ่งออกเป็นในแต่ละภูมิลำเนาหรือว่าในถิ่นฐานของทางผู้เข้าร่วมงานนะคะว่ามาจากหลากหลายค่ะคือไม่ใช่แค่มาอยู่แค่ในกรุงเทพอย่างเดียวนะคะคุณลอสก็ได้กล่าวบอกไปว่ามาจากในถิ่นไหนบ้างจากที่เขาได้สำรวจมาค่ะ So we've seen the statistics, but I think it's good for us to remind ourselves visually of what happened at the show this year. So that was 2018, but now let's move forward to February 2019 when we will deliver FESPA new branded Asia Print Expo. So here you can see we have changed the look and feel. We've rebranded. We spoke and listened to our audience who told us that this was the show for Asia. It was focused on print. Its simplification allows us to communicate our message much more clearly, using the visuals to demonstrate the different segments of the community that we are looking to approach: digital, textile, screen. It shows that we can and we will move forward to a world of print and beyond. And from the 21st to the 23rd of February in Hall 98
at Biotech here in Bangkok, we will present FESPA's new Asia Print Expo 2019. ค่ะคุณรอสได้ย้ำเลยนะคะหลังจากที่ท่านได้เห็นภาพในการจัดงานเฟสป้า 2018 ที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้ค่ะการจัดงานในมิติใหม่นะคะที่จะสร้างความแตกต่างทั้ง look and feel ที่เปลี่ยนไปจะใช้ชื่อในการจัดงานใหญ่ระดับภูมิภาคเอเชียค่ะว่า Asia Print Expo 2019 นะคะเราจะมีคุณล้อเส้นย้ำว่าในการจัดงานในครั้งนี้เราจะมีการสื่อสารที่ชัดเจนได้มากขึ้นสำหรับการจัดงานเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนโดยแนวคิดหลักของแบรนด์ก็คือสู่โลกการพิมพ์แห่งอนาคตจะมีการสร้างความเข้าใจให้แก่กลุ่มผู้เข้าร่วมแสดงงานและผู้ชมงานได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะความแตกต่างในครั้งนี้ที่จะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นเพราะว่าจะเป็นงานสำคัญในภูมิภาคในกลุ่มของการพิมพ์สกรีนการพิมพ์ภาพการพิมพ์ระบบดิจิทัลและก็งานป้ายโฆษณานะคะอย่างที่เราได้เห็นว่ามาคราวนี้เนี่ยจะจัดขึ้นค่ะที่ฮอลล์98ณไบเทคบางนาระหว่างที่ 21 ถึง 23 กุมภาพันธ์ปีหน้านะคะปี 2562 ค่ะ In addition to the core areas that we focus on, we will also be presenting solutions for garment decoration, including embroidery. Signage and graphics is very much a core of FESPA's business, and it showed through the print sensors that it remains a very, very important sector. Our textile section of the show will also not only demonstrate fashion opportunities, but those for signage and graphics as well. A world of print and beyond. ในคราวนี้คุณลอสได้เพิ่มเติมนะคะว่าสำหรับการจัดงาน Asia Print Expo 2019 สิ่งที่เพิ่มมากขึ้น core area หลักค่ะก็คือว่าในอุตสาหกรรมการพิมพ์สกรีนการพิมพ์ผ้าการพิมพ์ระบบดิจิทัลและตลาดป้ายโฆษณายังเป็นตลาดหลักที่จะมีผู้ร่วมจัดแสดงสินค้าและบริการภายในงานนะคะแต่สิ่งที่เพิ่มเติมก็คือจะเป็นโซลูชันที่เกี่ยวกับเรื่องของงานพิมพ์ผ้ามากขึ้นก็คือเรื่องของ garment industry นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพิมพ์ลวดลายบนผ้าที่คราวนี้จะมีโซลูชันและก็เทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นเรื่องของ textile ค่ะในกลุ่มของการพิมพ์ผ้าและสิ่งทอต่างๆจะมีการนำเสนอในรูปแบบที่เป็นแฟชั่นเพื่อสร้างโอกาสและก็เป็นทางเลือกให้สำหรับผู้ร่วมงานแล้วก็ผู้ที่ตัดสินใจมาร่วมแสดงสินค้าและบริการภายในงาน This year, we have new and exciting additions to our marketing campaign. I'm delighted to introduce you to Kun Janice, FESPA's Thai Sales and Marketing Project Manager. ขอนำคุณจานิสนะคะ Janice joined FESPA earlier this year and brings with her a wealth of both exhibition and sales experience, but also local Thai marketing and sales experience. So welcome, Janice. ค่ะก็วันนี้ต้องขอแนะนำอีกคนสำคัญนะคะที่เมื่อสักครู่นี้คุณรอสได้เกริ่นแนะนำไปคุณจานิสค่ะที่จะมาช่วยดูแลเรื่องของการตลาดนะคะคุณจานิสเป็น Senior Marketing Manager ค่ะที่จะมาช่วยสนับสนุนทุกท่านที่ตัดสินใจที่จะมาร่วมงานแล้วก็มาร่วมแสดงสินค้าและบริการในงานค่ะ FESPA are also pleased to be again working with the #1 Thai marketing and PR agencies, Market Comms and Leverage PR. Thank you to you as well. Our database of senior executives extends beyond 80,000 contacts across the ASEAN Plus region. We'll be communicating with our audience in both Thai and English. And with over 6,000 Facebook followers, social media will once again form an important and integral part of our marketing mix. ค่ะซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกปีนึงที่ได้ร่วมงานกับบริษัท PR ชั้นนำอย่าง Market Com นะคะรวมถึงในทุกช่องทางที่จะมีการช่วยการประชาสัมพันธ์ค่ะในการนำเสนอโซลูชันต่างๆที่จะมีภายในการจัดงานนะคะเรามีช่องทางในการสื่อสารทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษรวมถึง Facebook นะคะที่มีผู้ติดตามกว่า 6,000 รายที่เราจะมาอัปเดตค่ะข้อมูลข่าวสารที่จะเกิดขึ้นภายในการจัดงาน We must not forget the important key partnerships we have in the 9 plus ASEAN FESPA associations. And I will shortly introduce the president of FESPA's local Thai association, TSGA,
Kun Papaporn, who will address you shortly with some words. In the room today, you will see representatives of many of the associations we are thankful to have supporting Asia Print Expo. All of them representative of industries related to or directly connected with print. On behalf of FESPA, I would like to extend our thanks for their support of Asia Print Expo. Thank you all. สิ่งสำคัญในวันนี้นะคะความรู้สึกจากใจของคุณรอสเลยก็คือต้องขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรวมถึงสมาชิกทางสมาคมต่างๆนะคะในระดับภูมิภาคอาเซียนค่ะแล้วก็รวมถึงคุณประภาพรในวันนี้ด้วยนะคะที่ร่วมเป็นเกียรติมาร่วมภายในการจัดงานแถลงข่าวรวมถึงในการสนับสนุนที่สำคัญในงานวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากสมาคมชั้นนำมากมายที่ร่วมเป็นเกียรติในงานแถลงข่าวในวันนี้ในนามของเฟสป้าค่ะคุณรอสก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติกับทางผู้จัดงานมาร่วมงานแถลงข่าวรวมถึงให้การสนับสนุนในการจัดงาน Asia Print Expo ค่ะ In addition to our dedicated Asia sales and marketing team, we have an international sales force and marketing team based in our UK offices, speaking many languages. Our social media activities across Facebook, Twitter and LinkedIn will form a key part of our mix, and all of our activities throughout the coming months will be focused on drawing both an international and local audience of senior decision makers to our show. And we'd like to welcome those international world brands and local brands who will be supporting the exhibition here in February. คุณลอสเองนะคะก็ได้ขอใช้ช่วงเวลานี้ในการแนะนำค่ะทั้งฝ่ายขายแล้วก็ทางทีมมาร์เก็ตติ้งของทางเฟสป้าเองนะคะที่มีความสามารถในการพูดได้หลากหลายภาษาเพื่อรองรับในการติดต่อและก็เชื่อมโยงกับผู้ที่จะมาร่วมนำเสนอสินค้าและบริการภายในการจัดงานนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นโอกาสอันดีค่ะที่เราจะได้ทำงานร่วมกันกับผู้ประกอบการชั้นนำที่จะมาร่วมภายในการจัดงาน Asia Print Expo ค่ะ New for 2019, we are pleased to announce a half-day Senior Executive Thought Leadership Seminar, and we will be working closely with TSGA, our local association, to host this event on the 21st of February. This event will be by invitation only and is specifically designed for owners and director-level professionals. More details on the programme and speakers will follow in due course. ทางคุณลอสก็ได้มีการเกริ่นแนะนำนะคะว่าภายในการจัดงานนั้นก็จะมีหัวข้อสัมมนาที่น่าสนใจนะคะที่เราจะจัดออกมาเป็นช่วงในครึ่งวันค่ะที่จะได้รับเกียรติจากทางสมาคมการพิมพ์สกรีนไทยนะคะในการติดต่อผู้เชี่ยวชาญรวมถึงเราจะมีหัวข้อจากสปีกเกอร์ชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศค่ะ I would like to thank our sponsors and supporters. Hexis will once again sponsor the World Rap Masters competition with an expected 30 plus contestants entering in 2019 to take part in the Asia Heat. The winner of February's competition, judged by local Thai and international judges, will go forward to the Festa World Rap Masters final taking place in Munich in May 2019 at FESPA's Global Print Expo. ค่ะคุณลอสได้ใช้โอกาสนี้ในการกล่าวขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะที่ร่วมสนับสนุนในการจัดงาน Asia Print Expo 2019 ค่ะสำหรับรายอื่นๆก็จะมีการสนับสนุนในการจัดงานอื่นภายใต้การจัดงานร่วมกันกับเฟสป้าค่ะ Once again, thank you to our local Thai association TSGA, our regional FESPA associations and assembled supporting press, associations, PR, advertising agencies, trade publications, TV and radio stations here today, so thank you. ก็ในโอกาสนี้คุณรอสต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะกับทางสมาคมการพิมพ์สกรีนไทยขอบคุณท่านผู้แทนจากสมาคมต่างๆที่มาร่วมเกียรติในครั้งนี้ขอบคุณสำหรับทีมประชาสัมพันธ์รวมถึง
พี่ๆผู้สื่อข่าวทุกท่านนะคะรวมถึงจากสถานีโทรทัศน์ทุกช่องด้วยที่มาร่วมเป็นเกียรติในงานวันนี้ค่ะ The website for Asia Print Expo is live now. We encourage visitors to register to attend free of charge using the code ASAC902, which is shown on the screen. Don't worry, this will all be in your press pack. Register in advance will give visitors fast-track entry onto the show days and valuable insight into the show in the months and weeks leading up to the event next February. คุณรอสก็ได้แนะนำนะคะว่าก่อนจะถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้กับการจัดงานใหญ่แห่งเอเชียนะคะทุกท่านสามารถติดตามข่าวสารและก็เรื่องราวที่จะมีการอัปเดตข้อมูลที่น่าสนใจเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่อยู่ในอุตสาหกรรมได้มากขึ้นนะคะสำหรับเว็บไซต์ค่ะ www.asiaprintexpo.com ที่สำคัญคุณลอสได้มีการเชิญชวนทุกท่านลงทะเบียน register กันได้ล่วงหน้าโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะคะโดยใช้โค้ดนี้ค่ะสามารถถ่ายรูปเก็บไว้ได้นะคะ ASAC 902 ค่ะก็จะเป็น free registration code ที่มอบให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะว่าลงทะเบียนได้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ To summarise, here are 10 key facts about FESPA Asia. This truly is the wide format speciality exhibition for the whole of Asia. For companies looking to exhibit and sponsor, please contact TSGA or Conjanis for special TSGA Association member incentives. For more information about the benefits of becoming a TSGA member, please contact the TSGA team. But the list grows and continues. There are so many more reasons for FESPA to bring this show to Asia, as Sean has mentioned earlier in his presentation. Bringing an exhibition to this region enables us to bring the world's leading suppliers. It allows us to offer opportunities for education, thought leadership, networking and purchasing, making those decisions informed, using the census information to guide and shape the businesses in Thailand within print going forward. So this is an amazing opportunity, not just for us, we are very honoured to be here, but for everybody and anybody who has a relationship with print or wants to become a printer. It's also about building business for the future, for new companies wishing to embark and start a career or a new business within print. สิ่งสำคัญที่ทางคุณลอสได้ทิ้งท้ายไว้ที่ถือว่าเป็นการสรุปและก็เชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานในครั้งนี้นะคะได้เห็นแฟกต์ก็คือข้อเท็จจริงค่ะสำหรับการจัดงานที่จะกลายเป็นศูนย์กลางการจัดงานยิ่งใหญ่ระดับภูมิภาคนะคะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจสิ่งพิมพ์ต่างๆทั้ง wide format ปริ้นในระดับเอเชียและก็รวมถึงดิจิตอลปริ้นด้วยนะคะที่สำคัญในการจัดงานในครั้งนี้กับ Asia Print Expo 2019 FESPA เองค่ะได้มีความร่วมมืออันดีกับทางสมาคมนะคะคือ TSGA รวมถึงมีโอกาสที่จะเปิดกว้างให้กับสมาชิกของสมาคมนะคะได้มาสร้างเสริมและก็เชื่อมโยงความแข็งแกร่งสำหรับผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมร่วมกันนะคะเหตุผลที่ทาง FESPA ได้เดินทางมาสู่เอเชียคุณรอสจะบอกว่าก็เหมือนที่คุณชอนได้นำเสนอไปนะคะว่าเราเป็น world leading supply ที่จะเชื่อมต่อสำหรับผู้ที่เข้าหมวดอยู่ในอุตสาหกรรมการพิมพ์ธุรกิจสิ่งพิมพ์มาไว้ภายในการจัดงานแล้วก็เสริมความแข็งแกร่งให้กับสมาชิกองค์กรต่างๆของฝั่ง FESPA เองนะคะที่สำคัญนี่ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ไม่ใช่เป็นโอกาสของทาง FESPA แต่เป็นโอกาสที่จะเสริมความแข็งแกร่งในการสร้างธุรกิจในระดับภูมิภาคเอเชียร่วมกันให้กับทุกท่านค่ะ And I would like to give a very warm welcome to Epson, who confirmed their participation at next year's show this morning. So thank you, Epson, and welcome. ขอบคุณ Epson Thailand ด้วยนะคะที่ตอบรับเข้าร่วมงานที่จะมาออกบูธแสดงสินค้าและบริการภายในการจัดงานเพิ่งตอบรับเมื่อเช้าเลยนะคะสดๆร้อนๆยินดีต้อนรับสู่การจัดงานนะคะ Epson Thailand ค่ะ Asia Print Expo is brought to you by FESPA's international and local exhibition team, many of whom are shown here, and we have representatives here today in
our Business Development Manager from China, Jackie, and also to Janice, who we introduced earlier. Sean, who is obviously our Executive Director and our Board Member, and Asia Ambassador Anders. ค่ะก็ขอแนะนำทีมนะคะที่ทุกท่านอาจจะได้พบกันแล้วเมื่อสักครู่นี้ทั้งคุณแจ็คกี้แล้วก็คุณชอนที่จะคอยดูแลทุกท่านนะคะร่วมเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันในการจัดงานค่ะ So, please visit the website and look out for the advertising banners on the website, social media, and our advertisements. FESPA Asia will be an amazing event. We always come to Asia because we love being here. We have our associations in this region. They are part of the FESPA family. And we hope that many of you will become part of this amazing exhibition next year. So, thank you for your kind attention. We look forward to welcoming you. I'm more than happy to take any questions that you may have now. Otherwise, please feel free to come and have a chat with me after the presentations are concluded. I will hand over to the President of TSGA. Welcome, Kun Papaporn. Thank you. ค่ะคุณลอสก็ขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วก็คุณลอสได้ขอแนะนำค่ะให้ทุกท่านได้พบกันกับท่านนายกสมาคมการพิมพ์สกรีนไทยขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณประภาพร นรงค์ฤทธิ์ค่ะวันนี้นะคะท่านนายกสมาคมการพิมพ์สกรีนไทยค่ะจะมานำเสนอภาพรวมตลาดการพิมพ์ไทยและในกลุ่มประเทศ CRMDT และบทบาทของสมาคมค่ะMr. Andrew Nelson ทุกเทสป้า Mr. Chor Host กรรมการบริหารสมาพันธ์การพิมพ์แห่งยุโรปเทสป้า Miss Ross Gonoria ผู้อำนวยการเทสป้าท่านนายกสมาคมคณะกรรมการสมาคมและแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพบทุกท่านในงานแถลงข่าวเป็นทางลัดสู่ธุรกิจการพิมพ์แห่งเอเชีย Asia Print Expo กับโอกาสการค้าและการลงทุนที่มีคุณค่าสมาคมการพิมพ์สกรีนไทยศูนย์กลางเครือข่ายผู้ประกอบการธุรกิจการพิมพ์สกรีนการพิมพ์ดิจิทัลก่อตั้งขึ้นเพื่อส่งเสริมและพัฒนาอุตสาหกรรมการพิมพ์ของไทยให้สามารถเติบโตและแข่งขันได้ในตลาดสากลปัจจุบันมีการซื้อขายและเทคโนโลยีการพิมพ์จากประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่ม CLMV ผ่านประเทศไทยอย่างคึกคักนักธุรกิจไทยได้ร่วมลงทุนกับนักธุรกิจท้องถิ่นในอุตสาหกรรมการพิมพ์มากขึ้นที่น่าสนใจคือเครื่องจักรเทคโนโลยีรวมทั้งวัสดุอุปกรณ์อาทิหมึกพิมพ์น้ำยาและอื่นๆต่างนำเข้าจากประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาระบบขนส่งของประเทศไทยการเป็นศูนย์กลางการพาณิชย์ทำให้การเดินทางค้าขายสะดวกยิ่งขึ้นและมีต้นทุนที่ต่ำการขนส่งทางบกผ่านชายแดนที่ความคล่องตัวขณะเดียวกันโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่เกิดขึ้นเอื้อประโยชน์ต่อการค้าของไทยไปยังกลุ่ม CLMV เพิ่มขึ้นขณะขยายต่อไปยังประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียเป็นอย่างดีในโอกาสสำคัญการเติบโตของตลาดอุตสาหกรรมการพิมพ์ไทยอำนวยผลให้ผู้ประกอบการไทยสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำอุตสาหกรรมการพิมพ์ในระดับภูมิภาคผู้ยึดกลุ่มประเทศ CLMV เป็นฐานสำคัญเพื่อต่อยอดขยายไปยังทุกภูมิภาคโดยสมาคมการพิมพ์สกรีนไทยได้วางแผนพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการไทยด้วยการร่วมจัดการประชุมและสัมมนาภายในงาน Asia Print Expo by FESPA เพื่อเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆสำหรับอุตสาหกรรมการพิมพ์อย่างครอบคลุมทั้งการพิมพ์สกรีนการพิมพ์ดิจิทัลการพิมพ์ป้ายการพิมพ์ภาพเป็นต้นสมาคมการพิมพ์สกรีนไทย
หวังเป็นอย่างยิ่งจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการพิมพ์ของไทยได้ให้สามารถเจริญเติบโตเป็นอย่างดีในกลุ่มประเทศ CLMV และขยายระดับภูมิภาคโดยใช้เวทีการค้าระดับนานาชาติ Asia Print Expo by FESPA ได้เกิดประโยชน์สูงสุดสุดท้ายนี้ดิฉันและคณะกรรมการสมาคมขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2562 ณ ศูนย์นิทรรศการการประชุมไบเทคขอแสดงความขอบคุณเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะท่านนายกสมาคมการพิมพ์สกรีนไทยนะคะคุณประภากรค่ะ As a heartfelt speech from the President of the Thai Screen Printing and Graphic Imaging Association, Harry allow me to bring up and send the message to all the executives from Facebook. TSGA as a network of screen printing, digital printing business force exhibits to promote and develop Thailand printing industry to grow and compete in the international level. And from the printing technology and trade in CLV countries to Thailand has currently increased. The Thai entrepreneurs are joining hands with the local business people in printing industry. With that result, they can expand the business to the other country. From the significant growth opportunity for Thailand printing industry, especially the development of Thailand transportation system, as being a hub of commercial aviation, makes travel easy access with a low cost expense. And from the cross-border land transportation is streamlined with the high-speed rail project will occur in a few years in the future. For the opportunity for the Thailand from the significant growth in printing industry, bring Thailand step up to be a regional leader in printing industry. CRDT is the key best country to expand the business to the region. From TSGA has developed the potential of Thai entrepreneurs in the society, and with the well-wishings that Asia Blink Expo by Facebook will be a platform in bringing all the professionals in the industry to come. And TSGA also mentioned that they have their professional speaker who come and join in bringing the knowledge and the conversation in the seminar. Thank you very much for the cooperation with the Facebook. สำหรับในช่วงนี้นะคะขอนำพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านค่ะร่วมเป็นเกียรติในการถ่ายภาพร่วมกันนะคะในโอกาสนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการถ่ายภาพร่วมกันสำหรับผู้บริหารจากทางเฟสป้ารวมถึงท่านนายกสมาคมการพิมพ์สกรีนไทยค่ะ It's now time for the photo opportunities and once again I would like to invite all executives from Facebook, Mr. Anders Nielsen, the Asia Ambassador of Facebook, Mr. Sean Ho, and following with Mrs. Lost, Canary Exhibition Director, and the President of Thai Screen Printing and Graphic Imaging Association. ค่ะเราจะแบ่งการถ่ายภาพเป็น2ช่วงด้วยกันนะคะ วันนี้ต้องขอกล่าวขอบพระคุณนะคะท่านนายกสมาคมหลายสมาคมเลยค่ะที่ร่วมเป็นเกียรติในงานครั้งนี้ซึ่งจริงๆอยากจะกล่าวขอบคุณตั้งแต่ในช่วงแรกของการจัดงานนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านนายกสมาคมนะคะทั้งจากสมาคมการพิมพ์สกรีนไทยสมาคมการค้าวัสดุอุปกรณ์การพิมพ์สมาคมป้ายและโฆษณาสมาคมส่งเสริมไทยธุรกิจโฆษณาสมาคมอุตสาหกรรมฟอกย้อมพิมพ์และตกแต่งสิ่งทอไทยสมาคมอุตสาหกรรมของเล่นไทยสมาคมของขวัญของชำร่วยไทยและของตกแต่งบ้านสมาคมแยกสีแม่พิมพ์เพื่ออุตสาหกรรมการพิมพ์ไทยชมรมการจัดพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ไทยสมาคมการพิมพ์ไทยสมาคมการบรรจุภัณฑ์ไทยสมาคมบรรจุภัณฑ์กระดาษลูกฟูกไทยกลุ่มอุตสาหกรรมการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์สอทค่ะรวมถึงสภาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทยสภา SME สมาคมผู้ประกอบการแอนิเมชันและคอมพิวเตอร์กราฟิกนะคะวันนี้ก็ถือว่าได้รับเกียรติจากทุกสมาคมค่ะร่วมเป็นเกียรติในงานแถลงข่าวในวันนี้นะคะ
เราจะมีการถ่ายภาพด้วยกันจะแบ่งออกเป็น3ช็อตนะคะโดยช็อตแรกเรียนเชิญทั้ง4ท่านนะคะ Sir we are pleased to invite the FESPA executive kindly join with us on the stage with the president of TSGA เริ่มจากช็อตแรกก่อนนะคะจะเป็น4ท่านหลักค่ะหลังจากนั้นวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางผู้ประกอบการนะคะที่ตอบรับในการจัดแสดงเทคโนโลยีนะคะภายในการจัดงาน Asia Print Expo 2019 by FESPA ล่าสุดเลยก็คือ F3 Thailand ค่ะรวมถึงตรงส่วน Media Printing นะคะที่ตอบรับในการร่วมออกบูธภายในงานจัดงานนะคะ ดีกว่าง่ายตั้งยกข้าง ขออนุญาตให้พี่สื่อมวลชนได้ถ่ายภาพกันก่อนนะคะสำหรับพี่จากสื่อไหนที่ต้องการสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเราจะมีทางทีมสัมพันธ์ฝ่ายอำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านค่ะ Dear